Moni ndiye zagwa ku Kenya kuli mpungwepungwe chifukwa choti mukumbukira isiti kumapeto kwa June kunali ziwawa ma protest chani chifukwa cha mabill amene anatuluka zokhudza ndalama ndi taxes. Nde nthawi ya ma protest yo mnyamata wina dzina lake Denzel Omondi wa ku university wa zaka 23 anali mgulu lopita kumene koko mapanga ma protest yo ndi anali ndi phone amadzijambula. Anapita ku parliament kumapanga ma protest yawo chani koma zonsezo iye amatana amajambula. Ndi akajambula amadziposita pa social media. Nde video imozi inapanga go viral, imaoneka paliponse iyeyo nkhope yake ali pamenepo yakuyankhula kutani. Nde mu parliament kukapanga protest anadzijambula pa 25 June. Pa 26 June anzachi anamuona ku university kwawo. Kenako pa 27 anasowa. Palibe amene amadziwa ali kuti. Abambo yake ndani mai yake kuyesera musakasaka osamuonaso. Ndi akhala kumusakasaka kuti munthu uyu anachuka nkhope yake inali paliponse mu nkhani ya ma protest aku Kenyawo koma wangosowa after 2 days. Inako pa 6 July ampeza koma ampeza kukwale kwina kwake akuti wamira mpaka na anthu anali kuti no mukunama wamira bwanji munthu ali ku university komwe ampezako 20 kilometers away. Ndi mpaka na ndi yayi mukayeze thupi lake mukapanga autopsy timve kuti chachitika njani. Zipatala zamuyeza zikupeza kuti munthu uyu watani wamira anamira koma kumbuyo kwa mutu wake nkhongoku ndikotani ndikovulazidwa kuli zibalima maondo muli zibalima. Ndi Amnesty International plus mabungwe ena alowerera kunena kuti cheni chamuchitikira mnyamata ndi chani. After kuoneka akupanga ma protest ho wasowa kena kwa akapezeka chani atamira. Ndi nkhani yomwe yavuta ku Kenya panopo mpungwepungwe wonse ndi andani ya Denzel Omondi. Anthu akuona ngati kuti kalipo kachitika chifukwa choti anali nkhope yake inali paliponse. Mina matani amapanga zowukira boma koma cheni sichikudziwika. Nkhani ikadalipo anthu akwiya akadapanga be ma protest ena anthu kunena kuti mutuze zoona kuti cheni chamuchitikira kuti cheni chomwe chamuchitikira Denzel Omondi ndi chani. Nde zimenezo kuchitika ku Kenya ndi zimenezo zimwe kwambiri. And after post-mortem, we are told that we are being told that he sworn. If he sworn, the post-mortem says he was there for 3 days. How about the other 3 days? Where was he? What has brought him to the street is that the DCI are taking this matter slowly. Denzel was a son to somebody. A father invested in him. A parent had hopes in him. Parents sold everything to bring the son in school. Only to because that your son is dead. Only to carry the son back home in a casket. After Denzel was found, comrades were there. I personally was there. And they were telling us, we step aside, we can't take photos, we can't see the body. How? And then taking him to Thika. And then tukifika Thika pale tunaambiwa tuwezi ingia kumuona. Why? Nini mnaficha? Nini mnaficha? What is the government hiding from us? We are comrades. Denzel was involved in the anti-tax demonstrations. After that, he was abducted on 26th of June this year, when state operatives, including the incompetent National Intelligence Service, was abducting people. Since then, amepatikana amekufa. So you want to know what is the status of an inquiry of his murder inquiry? Because clearly we are seeing an opaqueness in the way these sham investigations are being conducted.